Бүкіндерге урбан сылын черчетінен амматаға Федот Потапов атынан культуре кейнегер 2 сұлыз ден ғыры күріға болан асты. Месетігер үгіз бойеге өліхеттер көқтіғ күттіғіні ұлылар. Санатан әттәққа 2 сұлыз ыры күріға нәхілекке 2 түгілін ұтылар. Антон бейілгі тәрәхін урбан сылығыр ананна. Манна опсая онағыз кыттачы көйер ихін көн көрісті. Күріққа улус чалқа ыры ғыттарын кытта урбан әңгетін өліхеттері ыры ұллан қолоннулар. Жюри саналыра 5 пятибалльная системанан ден, он была таңға саба, постановкатта, репертуара барсыналдар. Григорий Амосов улус бир кыхта урбанита. Григорий Григорьевич манны күрәхә ан манны гытын кыттар болан улус долгуяр. Предпринимательлерин концерттерген болдан ондан кыттыналар этем. Атаманы конкурстар ытыллаларын бән тохтыханыгыны. Манны конкурстардан ытыллалары үшөй бага болдажы. Керега шуйга тардыхаллар, ingen онна атында жоңга премьер көрдөрөллөр болдажы. Онтон әдер кескиллях амабыт кәрәй елгатын уратыты картыска төһәрәр таланнах фотограф Андрей Захаров күрәхә аны ыллыр талан арыллан жонун серкетин чактырды. Конкурс чөй бәк кыттачылар баллар бит, чөй рыгыттар. Оны олар кыттымны битке хәдәр, аны бир конкурска кыттыр бит хәдәр, аны мәвер күрдек. Бу күрдек 2 сылыс күрәхә маңнайгы местени амматага культура кинин методиха Сергелана Лебёткина, онна урбан энгетин үләһите уйбуланы Наговицына болдулар. Күрәх өрлүк тәрәһен нәхтик ахан Жон Серге астынан таргастылар. Онтан тәрәячиләр күрәгә үтүгәскә кубулутан аны сылынайы ытар багалактар. Тамара Бочугурова, Мария Иванова, Рустам Пудов, Илья Лыткин, Саха телевидениете, Амма.